بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيمان كموغ ركن توغ ترين ميدو بلالن همجي فاوني إيمان كموغ هوانا ركن كموغاوا غلوغ درن إيمامو إم بيفرنا سنجلوا نفدان ಗಲೋಗದನಂಗ ಈಮಾಮಕಿ ಈಮಾನ್ ಕಮುಗೆ ವರಂ ಮುಹಿಮ್ಮು ರುಕುನೆ ಅಳವನು ಮೀ ಬೇಗ ಅಲಿಯಳುವ ಲಾಣಿ ಮೇಗಂಡು ಬೈಕ್ ಕಂಕಮ್ಗೆ ತೆರೆ ಫುರತ್ತಮ ಎಕ್ಕಮಕಿ ಗಲೋಗದರುಗೆ ತಾರೀಫಕಿ ಕೊಬ್ಯಾಕಂ ದೇವಣಕಮಕಿ ಮುಸ್ಲಿಮಿಗೆ ಹೈಸಿಯತು ಗಲೋಗದರಂಗ ಈಮಾಮು ವಾಜಿಬುವ ಮಿಂವರಕಿ ಕೊಬ್ಯಾಕಂ ತಿಮ್ಮಣ ಕಮಕ ಗಲೋಗದರಂಗ ಈಮಾಮುಗ ಜುಮ್ಲ ಗೊತ್ತಿಗ್ಗ ಮುಸ್ಲಿಮುಂ ಈಮಾಮ್ವಾನ್ ಜೆಹೆ ಕಂತತ್ತೈಕಿ ಕೊಬ್ಯಾಕಂ ಹತರುವಣ ಕಮಕಿ ಗಲೋಗದನಂಗ ಈಮಾಮುಗ ರಂಗಳಮಂಗು ಎಕ್ಕಿಬಾಯಫಾವ ಬೈ ಫರಾತ್ತಕ ಬೆಹೆಗೊತುಂ ಫಸ್ವಣ ಕಮಕಿ ಕೀವ್ವೆ ತೋಯೆ ಕಾಯಿನಾತುಗ ನುಬ್ಯಾಕಂಕಂ ಹಿಂಗನಿ ಗಲೋಗದರು ಹಿಂಗಾಕಮುಗ ವಾಣಮ ಕೀವ್ವೆ ತೋಯೆ ಕಾಯಿನಾತುಗೆ ನುಬ್ಯಾ ಕಂತತ್ತಂ ಹಿಂಗನಿ ಹವಣ ಕಮಕಿ ಉಣಿ ತುರು ಉಮುಗ ಗಲೋಗದರ ಬದಲ್ ಅನ್ನನಿ ತೋಯೆ ನುವತ ಉಮುರು ದಿಗುಮ ರಿಸ್ಗು ತುರುಮುಗ ದುವಾ ಕುರಿಮ ಗಲೋಗದರು ಬದಲ್ವನಿ ತೋಯೆ ಏಕಮಂಗ ಅಳಗೊಂಡು ಇನ್ಶಾಅಲ್ಲಾಹ್ ಇಶಾರೆ ಕೊಲ್ಲಾಣಿ ಅದೆಮ್ಮೆ ಫುರತ್ತಮ ಬಲಾಲಮ ಗಲೋಗದರುಗೆ ತಾರೀಫಕಿ ಕೊಬ್ಯಾಕು ಗಲೋಗೆ ಮಾನೆಕಿ ಎಯಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ನಿಮ್ಮೆಮ್ ಗೊತ್ತೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಮಿವನಿ ಕಂಕಮೆ ಮಾ ಕುರಿಂ ಅಜಲುಸ್ಸುಲೆ ನಿಮ್ಮವಾಫ ಕಂ ಎಯಿ ಗಲೋಗೆ ಮಾನೆಕಿ ಏಫ್ ಅಳಗುಣ ಬಲಾಲಮ ದೇವಣ ಬ್ಯಾ ಗದರುಗೆ ಮಾನೇಕಿ ಕಾಯಿನಾತುಗ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಕುರಿನ್ ನಿಮ್ಮೆವಿ ಕಂಕ ಮಿಂವರು ಕುರೆವು ಎಕಂಕಂ ಉಫೆದ್ದೆವುಮ ಫಹು ಎಕಂಕಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಬಾರಕ ವ ತಾಲ ಕಾಯಿನಾತುಗ ಮಿಂವರು ಕುರೆವು ಏಂ ಮಿಕೇನಿ ಗದರೆ ಅದೇಫ್ ಅಳಗುಣ ಬಲಾಲಮ ಕಲೋ ಗದರಂಗ ಈಮಾಮ್ ವುಮುಗ ಮುಸ್ಲಿಮಕ ವುಮಟ್ಟಗ ಕೊಮ್ಮೆಂ ಈಮಾಮ್ ವಾನ್ ಜೆಹೆ ಮಿಂವರಕಿ ಕೊಬ್ಯಾಕ ಮಿಂವರಕಿ ಅನ್ನಲ್ಲಾಹ್ ಕದ್ದರ ಕುಲ್ಲಿ ಶೈನ್ ಖೈರಿನ್ ವ ಶರ್ರಿನ್ ಅಜಲಂ ವಾಬದನ್ ಅಜಲಿ ಗೊತ್ತು ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಬಾರಕ ವ ತಾಲ ಹೇವ್ಕಂಕಮ ನುಬ್ಯಾಕಂಕ ಮಿಂವರು ಕುರವ್ವಾಫ ವಾ ಕಂ ಜೆಹೆನೆ ಈಮಾಮ್ ವಾ ಹಮೆಯಾ ಎಕ್ಕುಂ ಎಕಂಕಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಬಾರಕ ವ ತಾಲ ಕಾಯಿನಾತುಗ ಅಲ್ಲಾಹ್ಗೆ ಇರಾದ ಫುಳುಂ ಕಂ ಎಕಂಕಂ ಹಿಂಗನಿ ಗಲೋಗದನಂಗ ಈಮಾಮುಗ ಅಳುನ್ ಮೆ ಮುಸ್ಲಿಮು ಮಿವರ ಕೊಮ್ಮೆಂ ಈಮಾಮ್ wan ಜೆಹೆನೆ ಎಹೆನ್ನೂನಿ ಮುಸ್ಲಿಮಕಂ ಏನನು ವಾನ್ ಅಳುನ್ ಮೆ ಏಫೋ ತಫ್ಸೀಲಿ ಗೊತೆಗ್ಗ ಗಲೋಗದನಂಗ ಈಮಾಮುಗೆ ತೆರೆಂ ಹಿಮೆನೆ ಕಂತತ್ತಕಂ ಅಳುನ್ ಮೆ ಬಲಾಲಾಫಿಕಮುಗ ವಾನಮ ಇಲ್ಮುಗ ಅಳುನ್ ಬಯಾನ್ ಕುರವ್ವ ಗೊತ್ತುಗ ಮ್ಯಾಗಂಡು ತಫ್ಸೀಲಿ ಗೊತ್ತುಂ ಹತರು ಕಮಕಂ ಈಮಾಮ್ wan ಜೆಹೆ ಫುರತಮ ಕಮಕಿ ಅಲ್ಲಿ ಇಲ್ಮುಗೆ ಮಾನೇಕಿ ಮ್ಯಾಲೋ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಾಲ ಹುರಿಹಾಕಮೆ ಅಜಲುಸ್ಸುರೆ ದೆನೋಡಿಗೆಂ ವಾಕಂ ಗಬೂಲ್ ಕುರುಂ ಉಡುತಕಾಬಿಂ ಉಫೆದ್ದೆಮುಗೆ ಮಾ ಕುರಿಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಬಾರಕ ವ ತಾಲ ಅಜಲುಸ್ಸುರೆ ಹುರಿಹಾಕಮೆ ದೆನೋಡಿಗೆಂ ವಾಕಮ ಜೇನೆ ಮುಸ್ಲಿಂ ಇನ್ಸಾನ ಈಮಾಮ ಅಳುಮೆಂ ಅಡುವಹಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಬಾರಕ ವ ತಾಲ ಕಿ ಫೆಶುಮೆನ್ ನುವಾ ಫರಾತೆ ಹೆಂಕಮುಂ ಹದೀಸ್ ಸೂರತುಗೆ ತಿವ್ವನ ಆತುಗ ಅಲ್ಲಾಹ್ ವಹಿ ಕುರ್ವಾಫವೆ ಹುವಲ್ ಅವ್ವಲ್ ವಲ್ ಆಖಿರ್ ವಲ್ ಲಾಹಿರ್ ವಲ್ ಬಾತಿನ್ ವಹುವ ಬಿಕುಲ್ಲಿ ಶೈಇನ್ ಅಲೀಮ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಕೆಮ್ಮೆ ಫುರುತಮೆ ಝಾತ್ ಫುಳು ಎಮ್ಮೆ ಫುರುತಮ ಫೆಶುಮೆನ್ ನುವಾ ಝಾತ್ ಫುಳು ಮ್ಯಾಲ್ಲೋ ಸುಬ್ಹಾನ ಲಿಬೋಡಿಗೆಂ ವಣಿ ಹಮೆಯಾಕೊಂ ಎಕಲಾಂಗೆ ಹುರಿಯ ಸಿಫ ಫುಳು ತೌಕೀವೆಸ್ ಫೆಶುಮೆನ್ ನುವಾ ಸಿಫ ಫುಳುತ ಎಮ್ಮೆ ಇಲ್ಮು ಫುಳುವೆಸ್ ಫೆಶುಮೆನ್ ನೆಕ್ ಹೇಗೆ ಮಾನೇಕಿ ಎಮ್ಮೆ ಕುರೀಸುರೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಬಾರಕ ವ ತಾಲ ಹುರಿಹಾಕಮೆ ದೆನೋಡಿಗೆಂ ವಾಕಮೆ ಜೇನೆ ಗಬೂಲ್ ಕುರ ಈ ಕಾಯಿನಾತುಗ ವಾಣೆ ಹುರಿಹಾಕಮೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಬಾರಕ ವ ತಾಲ ಹುರಿಹಾಕಮೆ ದೆನೋಡಿಗೆಂ ವಾಕಂ ಗಬೂಲ್ ಕುರು ಎಹೆಂಕಮ ಅಣ್ಣಾಂ ಸೂರತು ಫನ್ಸಾಸ್ ನೋನಾತುಗ ಅಲ್ಲಾಹ್ ವಹಿ ಕುರವಾಫೆ ವಮಾ ತಸ್ಕುತು ಮಿನ್ ವರಕತಿನ್ ಇಲ್ಲಾ ಯಅಲಮುಹಾ ಗಹುಂ ಫತೆವ್ವೆಸ್ ನುವೆಟ್ಟೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಬಾರಕ ವ ತಾಲ ಇಲ್ಮು ಫುಳಾ ಲ್ಯಾಗೆ ಮೆನುವಿ ವಲಾ ಹಬ್ಬತಿನ್ ಫಿ ದುಲುಮಾತಿಲ್ ಅರ್ದ್ ವಲಾ ರತ್ಬಿನ್ ವಲಾ ಯಾಬಿಸಿನ್ ಇಲ್ಲಾ ಫಿ ಕಿತಾಬಿನ್ ಮುಬೀನ್
kitemme revi otterege minwaru andirikamuge terega ekkamuga yes bimuge andirikamuge terega ekkamuga yes ten echchevve siki echchevve sehuriya echchevani kandeli bayan wengiwa fotigga liwwafe em huriya kamen Allah tabaraka wa taala denodigen wakan wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu Allah she ghaibuge taludandita libodigen wani efarata fiya evves kamen nenge ade hajj suratuge haddiyawanaye alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fis samai wal ard tiban nengeni toye udutaka biunga waha kamen Allah denodigen wakan inna dhalika fi kitab e huriya kamen wani fotigga life inna dhalika ala Allah yasir e Allah tabaraka wa taala daadi fasiya kabe e ma furutama kamaki huriya kame denodigen waakame jene imama e huriya kame e kitemme kuda harakat ekkamuga yes mihekula newa ekkamuga yes huriya kame Allah tabaraka wa taala ilmu fulun nengi nudanekan huriya kame denodigen waanekama qabul kurinjene ade devone yal kitaba liwu huriya kame giyamat duha hame waane huriya kame liwwa faakama qabul kuru e malume furatama bagami bayan kuri Allah huriya kame azalus sure denodigen waakan e fo ekantatta Allah tabaraka wa taala liwwi ehenkam hadith suratuge 22 wanatuga wani ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha tiyabami bimajje ves musibate adi tiyabam nafsajje ves musibate e huriya kame wani fotegga kurin liifa ehenkam malume nengene mashhur hadith ful galam hadith ful inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalam emme furata ma Allah subhanahu wa ta'ala ufedde galame faqala lahu uktub kalama denneve e liyashe faqala rabbi wa madha aktub galan denneve haddawadu ko askala ko koccetto timan liyamvi baya Allah wahi kurvi uktub maqadiru kulli shay'in hatta taqumu as-sa'a huriya ech liyashe qiyamata hame dande imam mahmud riwayat kurwa fa hadith pole e mi hadith wa ulmena mengen diyai huriya ech liwwa fa wa kan ebeje qabul kura enkam nabiyasum bayan kurwa fe kataballahu maqadir al khalaiq mistakunge minwarta Allah tabaraka wa taala liwwi qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50000 sana udutaka bin ufeddumuge fansas has aharuge kurin mistangu huriya kame wani liwfe ema huriya kame azalus sura dena odigen waki hisabakun lawhul mahfuz ga huriya kame liwwi ema yam mikeni kitabai adefa kainatu ga ekame wang irada kurum Allah irada kurum wani ekame washe innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun kamakan Allah washe wahi kurum ekam vegende ema timmana bayakan eba je irada kurum Allah al mashiya emibune irada kurum imama ebahi Allah kamaka washe wahi kurum Allah irada fulay ko ekam vegendan ehenkam bayan korni masha Allah kan Allah irada kurum kom ekam wane wama lam yasha lam yakun Allah irada nukurwa kame vegenen nudan e huriya kamen Allah irada fula lagen kam wani e muslim qabul kurenje wama tashauna illa an yasha Allah rabbul alamin adi tiyaban evves kamen nukurene Allah tabaraka wa taala irada fulum menui takwir suratuge nawaiswana adefa Allah irada kurvi mekan kainatuge wujudu gendani emmikeni khalge em hatar wane tafsir kun alumen galoga daruga khalgu kurewma imam wanje huriya kamen ufeddevi Allah iradu kurewma fahu ekalan ekankam wujuduga levvima kan kainatu ekam vegen midani ehenkam Allah wahi kurewan Allah khaliqu kulli shay Allah huriya echun ufaddani zumar suratu fasdolas devanaya dhalikum Allah rabbukum la ilaha illa huwa khaliqu kulli shay tebang veri raskalange ke farate Allah tabarak wa taala ekalan fiyo alkum haggu mahim farate nuwe khaliqu kulli shay farate huriya echun ufedde ehenkam Ibrahim alayhi salam ge mi basfulu wallahu khalaqakum wama ta'malun Allah tiyabami umves adi tiyabami kura kantatta vesu fedde ehenkam tafsiri gotegga minwaran imamga mi hataru kam je imama
ಫುರತಮ ಕಮಕಿ ಅಜಲುಸ್ಸುರ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಬಾರಕ ವ ತಆಲಾ ಹುರಿಯಾಕಮೆ ದೆನೋಡಿಗಿಂ ವಾಕ ಎಮ್ಮಿಕೆನೆ ಇಲ್ಮೆ ಹುರಿಯ ಸಿಫಫುರ್ತಕೆ ಅಜಲಿ ಸಿಫಫುರ್ತಕೆ ಫೆಶುವೆ ನುವಾಗೊತು ಅಲಿಬೋಡಿಗಿಂ ವ ಸಿಫಫುರ್ತಕೆ එහෙන් කමු මැල්ලෝ ස්වාතාලා කමෙ නුවිකමුගා වියස් එකමෙ වානේ නුයස් එකමෙ වානෙගු දෙනෝඩිගම කමින් අල්ලාහ් මින්වර් නුකුරෙව්වස් එකන් එහෙන් වෙජ්ජියා වානෙගු දෙනෝඩිගම වේ වලෝ රුද්දු ලාදු ලිමානුවන් එමියුන් අනෙක රද්දු කුරව නමවස් හම එමියුන් උලේනි කුරින් උලුණු ගොතස් එනස් එකමෙ නුවේ එමියුන් රද්ද නුකුරවේ එනස් එමියුන් රද්දු කුරව නමවස් එමියුන් වානෙගු අල්ලාහ් තබාරක ව තාලා ගිල්මු ෆොලොන් දෙනෝඩිගම ඒමා අසලුස්සුර අල්ලාහ් තබාරක ව තාලා හුරියාකම දෙනෝඩිගෙන් දෙන් එෆෝ ලහුල් මහ්ෆූල් ග හුරියාකම එෆෝ ලිව්වේ දෙම් අල්ලාහ් එකම වාන් ඉරාද කුරෙව්වුමු එකම වුජූද මෙන්නනි එම්මිකෙනි ඛල්ගු කුරෙව්වු මි හතරු කන් අලුන් මෙන් ජේනේ ගලෝගදරන් ඊමාමුගා ඊමාම දෙයපෝ මින්වර ඊමාමුගා මිස්තකුම් බේ මෑගනු දෙබේක රංගලුමෝ එක්කිබායිෆාවා දෙබේකන් අලුන් බහා බලාලායරු ආද ඒගෙතරෙන් එබ්බයි කියල් ජබරියා කිය බයි එමියුන් දෙකේ ගොතුගා මිස්තකුනවනි මජබූර් කුරේෆේ සෝබකි කායනාත් අල්ලාහ් තබාරක ව තාලා ලෞල් මහ්ෆූල් ව හුරියාකම වනි ලියුවිෆේ ඒගේ මානේ කි මිස්තකුනවනි මජබූර් කුරේෆේ මීහුන්නක නැතේ ඉඛතියාරේ එහෙනම් සලුන් මෙන් නෙගේ රංගලු බුණුවේ නූකන් මිස්තකුන ඉඛතියාර වාකන් මිස්තකුන්ගේ අමල්ත නිස්බ කුරේනි මීහුන්නකන් එහෙනම් අල්ලාහ් ඉරාදු කුරවීමකන් එකම් වනි එහෙන්කම අල්ලාහ් වහී කුරවා ෆේ ලිමන් ෂා මින්කුම් මන් යස්තකීම් තියබාමින් ලිමන් ෂා මින්කුම් මන් යස්තකීම් තියබාමින් කුර හිදාය ලිමන් එදේමිය කෂේ වකුලිල් හක්කු මින් රබ්බිකුම් ෆමන් ෂා ෆල්යුමින් බේනුම් මියකු ඊමාන් වාෂ වමන් ෂා ෆල්යක්ෆුර් බේනුම් මියකු කාෆිර් වාෂ එම මිස්තකුන එබෙන් ඉඛතියාර් අලුන් මෙන් නමාදු කුරන් ගේග හුන්නර් බේනුම් මිස්කිත දාවේ බේනුම් නූන මිස්කිත නොගොස් මඩු කුරන් වේ අලුන් මෙන් අමිල්ල එගේන අලුන් මෙන් ඉඛතියාර් වාකන් ගදකමුන් එහෙන් බාරකුන් අලුන් මෙන් වකි ගොතක මජබූර් නුකුරවේකන් ආදේ ඒ ගදරියන් දෙකේ ගොතුගා අලුතකුන් එවිස් ඉඛතියාර් නොවේ එහෙම ඒ රංගලු බුණු මෙන් නූක අලුන් මෙන්ගෙන් දන්නේ දෙවනෙන් අල් ගදරිය කියේ මිහු එමිහුන් දෙකේ ගොතුගා ඉන්සානායගේ අමල්ත කියන මුස්තකිල්ලු අමල්තකින් ඒන අමිල්ල ඉඛතියාරා ඒන අමිල්ල බාර එකුගා කුරා කන්තත්තේකේ අල්ලාහ්ගේ වෙස් ඉරාදෙන් එකංකමුගේ නුවේ එගොතන් එමිහුන් මිබුණනි ಏನಮಸ್ಸೆ ರಂಗಳು ಬುಣುಮೆ ನೂಂಕಾಳುಮೆ ನೆಗೆ ಸೋಬಕಿ ಹುರಿಯಾ ಕಮಿಂಗ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಇರಾದು ಕುರೆ ವೀಮ ಕಂ ಕಾಯನಾತುಗ ವಣಿ ಅದಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಬಾರಕ ವ ತಆಲಾ ಉಫದ್ದೀಮ ಕಂ ಏಕಂ ವಣಿ ವಲ್ಲಾಹು ಖಲಕಕುಂ ವಮಾ ತಅಮಲೂನ್ ತಿಯಬಾಮಿ ಹುನ್ನ ತಿಯಬಾಂ ಉಫದ್ದಿ ಕಂತತ್ತವಿಸ್ ಉಫದ್ದಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಿಯಬಾಮಿ ಹುನ್ನ ತಿಯಬಾಂ ಕುರಾ ಕಂತತ್ತ ಸುಫದ್ದಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಬಾರಕ ವ ತಆಲಾ ಏಮಾ ಮೀಸ್ತಕುನ್ನ ಕಂತತ್ತ ಕೇಮಿಹು ಅಮಿಲ್ಲ ಮುಸ್ತಕಿಲ್ ಕುರಾ ಕಮೆನ್ನು ಹುರಿಯಾಕಮೆನ್ ಅಜಲ್ ಸುರ ಲಿವ್ವಾಫ ದೆನೋಡಿಗೆ ವೆದೆನ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಇರಾದು ಕುರ ವೀಮಾ ನೆಹನ್ನಮೆ ಸೇನ ಅಮಿಲ್ಲ ಇಖ್ತಿಯಾರ್ එකಂಕ ಕುರನಿ ಆದೆ ಸುನ್ನ ಜಮಾನ್ ಅಳುಮೆ ನೆಂಗೇನ ಕುರಿಮಿ ಇಶಾರ ಕುರವನಿ ಎಮಿಹುನ್ ದೆಕೆ ಗೊತ್ತುಗ ಇನ್ಸಾನ್ ಇಖ್ತಿಯಾರ್ ಉಸ್ವೆ ಎನಸ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಇರಾದು ಫುಲಾ ಲ್ಯಾಂಗ್ එකಂ ವಾಣಿ ಲಿಮನ್ ಶಾ ಮಿನ್ಕುಮ್ ಮನ್ ಯಸ್ತಕೀಮ್ ವಮಾ ತಶಾಊನ ಇಲ್ಲಾ ಅನ್ ಯಶಾ ಅಲ್ಲಾಹ್ ರಬ್ಬುಲ್ ಆಲಮೀನ್ ಅದಿ ಆಲಂ ತಗೋ ವೆರಿ ರಸ್ಕಲಾ ಇರಾದು ಕುರವೆ ಆ ಮೆನು ಇತಿಯಬಾ ನೆವ್ವಿಸ್ಕವೆ ನುಕುರವೆ ಆದೇಫೋ ಅಳುಮೆ ಮಿಯನ್ನನಿ ಕೀವೆ ತೋ ಕಾಯಿನಾತುಗ ನುಬಾಕಂತತ್ತ ಮಿ ಉಫೆದೆನಿ ಕೊಬಾತು ಅಲ್ಲಾಹ್ ಇರಾದು ಕುರವೀಮ ತೋ ಮಿಕಂಕ ಮಿ ಉಫೆದೆನಿ ವಜೂದಂ ಅನ್ನನಿ ಆದಿ ಜವಾಬಕಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಬಾರಕ ವ ತಆಲಾ ಎವೆ ಶಕ್ಕೆನ್ನೆ ಗೊತ್ತು ಹುರಿಯಾಕಮೆ ಮಿಂವರ್ ಕುರವಾ ಮಿವನಿ එහෙනම සලුන් මෙන් නක අලුන් මෙන් බුණානේ එකන්තත්ත අල්ලාහ් තබාරක ව තාලා නිස්බතින් නුකුරාන ඒකම නබියසුන්ගේ දුආ ෆුලුගා ස්වනි වෂර්රු ලයිස ඉලයික් আদি නුබෙන් ඉබල්ලාහ් තබාරක ව තාලා නිස්බතින් නුකුරවෙන එහෙම අලුන් මෙන් බ ෆෙනේ මීහු මරුවාත මීහුන බලිජේත බොඩති බින් හෙලුන්ත ගන්නත අලුන් බුණානේ අල්ලාහ්ගේ ගදරු මින්වර ෆුලුන් වා කන්තත්ත එකේ එහෙනම සෙකන් සීදා කුරෙවුන් ඒ අල්ලාහ් තබාරක ව තාලා මින්වර ෆුලුන් වා කන්තත් එනමස් ඒ නුබා ඒ අල්ලාහ් තබාරක ව තාලා නිස්බතින් නුකුරාන සෝබකි රංගලු එව ශක්කෙන්නෙන් නුබා එබුහුරි කායනාතුග නුබා කන්තත් එබ වුජූදුවේ අල්ලාහ්ගේ ඉරාද ෆුලුන් වානි එනමස්
ekankan sida kurevi Allah tabarak wa taala nubunan insan ekantatta kuri den kainatuga sateka percent nubai nuwe kommes hikumettake ege fahatuga fori fonnan alumen balalima mi ayata luharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas eggama kaunduga fasada faalugen gossi ei nube enes Allah angawani bima kasabat aydin nas luharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas mistakun kuri kantattege sawbun ekankam vegende kive liziqum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un emihun rujuwo mattake rangalumaga rujuwo mattake e malunu miyayta badale sebenge nubakanke faalu enna mistake faatu ebe heve ei mistakun islam dina gaave Allah tabaraka wa taala gaavu mattaka ema alumena fenna komme nubai en nubunan sateka percent nubai ke Allah fedde en nisben nu kurowen sawabu ke faatu onnan komme seve alum badale iblis ibiliya ke zaatu ko nubai Allah tabaraka wa taala ufeddevi enames ege furagahun eben hewtake emenun to jihad sharu kuravudi emenun to soruge narakawani emenun to hewkankama nubakamwani ibilis nennama keenetto mikankam migotto daani ema sateka percent nubai nuwe ege faatun komme seven onnan alun miharu balalama gazzage halutu alun bunan ege faatu onnan komme sikumettake baymin Allah tabaraka wa taala shahidunge darajesgen ussan eme ege hunna nikumettake alun menna ekanka neengonu kamuga yes eme ei khulasa ko nuba Allah tabaraka wa taala gi razfun kankam wa enames nuba ma Allah subhanahu wa taala nisba nukurwa den kankan uniuma ituru alun menna enge mi hadis fulu man habba yubsata lahu fi rizqihi aw yunsha lahu fi asarihi falyasir rahimahu man habba yubsata lahu fi rizqihi enage rizquga barakallevun edenama adenage umur diguwan edekamuga waana menage rahimge gulun ena damahatta hushkam me hadis fulun benge rahim gulun demettu mamfan hewkun itun ena mussandive rizquga barakalliven sawbekkam adenage umur diguwan sawbekkam ennames ekankan lawul mahfuz ga ve liyefa ena rahim gulun demettima umur diguwanekam ena rahim gulun demettima ena mudaluga barakallivenka lawul mahfuz ga huriya tafsileve وكل شيء نحصيناه في إمام مبين هوريا كم لوح المحفوظ غواني ليفا إنس ملائكة بيكلون فتو هن توني تراسدان يمحو الله ما يشاء ويثبت الله إرادة كروات فهلوا أدي الله إرادة كروات ثابت كروات إما لوح المحفوظ غيبس كم بدل نوان إنا دعاء كفي دعاء صوب وان فاده هوريا تفصيل لوح المحفوظ غنانه enes malaike bekan fettakun etches badal ve oni turwegen gadane ade galogadun imamun libe bay faida tak balar frotume faida ki bodaverinu sawbaki huriya kam medu minwar kurwani mallo subhanahu wa taala kan ehnama seka minwarogende mallo subhanahu wa taala minwar kurwima kan e mayena bodaverikam durweliwa magfaive a devana ekkamaka Allah barosaw ewe shakkene sababtoga hifan kuriyadani ennames ekam minwarui mallo subhanahu taala minwar kurvima kan ehma ene wakil ko Allah barosawma magfayegende a timmanakamaga hingama jon libu sababake huriyakame wani galo gadarun kan kitemme derakame dimae sena unnan hingama jefa muslima kavima sababake ena galo gadaran imanwe ena inge huriyakamegge minwar kurvi Allah tabaraka wa taala kan ema ena ekankama kettirwegende enkam hadis fulga wani ajabal liyamril mu'min iman galherami dajawe in amrahu kulluhu khairun huriya kamene rangalu kankame walaysa zalika li ahadun illa lil mu'min ekan mu'min miha nuni nulibene in asabahu sarra shakar fakana khairan lahu rangalu kame dimaj jinamena shukuru wane ei eneva hewkameke waina asabatu lurra sabar nubakame dimajjiya ena kettirwane evisena wahewkameke ema ena hingama jefa unnani kitemme datihalu golen jonas kitemme madu laring ena libunu kamgas kitemme bodu musibate libunu kamgas ena kettirwan sawbaki ena engene soruge libeni kettirinakan wajazahum bima sabaru jannatan wa harira emihun kettirumge sobun emihunna soruge miligendani ema mi khulasa kun alun galoga dan imamuga
بلالون باي كانت هذا الله أعلم. نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.